Karbi Anglong Labor Union atumpen patirpi ponsi kidam tang matijong ni phai trokarni India Prime Minister aphan panong pen Karbi Anglong DC rideng pin pura lo pajirda lapen puthot Assam Sarkar atumpen kaching waidam chi aphan kachesikpo Bangso pin pura lo long ke jongdun lake Karbi Anglong Autonomous Council longta labor saikam donangji lapen Karbi Anglong long inkoi retrok constituency longta long term labor skill training adim pe duponangji Lapen East Ramalong lunang ke jog dunatum anaphan setame tangka kapalong he jiaphan Assam Sarkar pen jingki chithanam popusi Karbi Anglong Labor Union along Klembang bidasingrong pipen ningje Tum Prime Minister Office along am program ke deng dun $3 pima pulotang te la Sarkar beneficiary profile pen Karbi Anglong Labor Union aphan matha ponangi pusi nili tum matha ekji la so memorandum ke Prime Minister Office le iket lo la sinil tum Delhi ke dam ya phanda chisik ikbon bortoman nili tum dak present ke Assam government aphan chingki lang Assam government pen chingki tang lo pulotang te Delhi ta nili tum dam ji la pente tangka poisa ke palong dunia phan nili tum la isrom form nang ki yok dunatum an ke ning ke thek not nili tum claim bom dam it bom lo Lapena bangso East Ramalong labor tum luke jog dunatum anaphan setame methang sai ke claim yason kachenam jiaphan surihini ranko re sianingkan arkoi cheklopen sikasuri kep anang che thapji lapen komane kam ke claim abang pujongsi so that pulotangte labangso East Ram beneficiary card pen ake joy pen se chelang longji pusi ningje ponthu News report Karbi Anglong Live